Ӕрвылазон ерыстӕ стъолы теннисӕй уагъд ӕрцыдысты Къостайы хъӕуы, цыран хайад истой куыд районы скъолаты командӕтӕ, афтӕ хицӕн хайадисджытӕ дӕр. Банысан хъӕуы уый, ӕмӕ ерыстӕ кӕй ӕрӕмных кодтой дыууӕнӕм сентябры республикӕйы бӕрӕгбонмӕ. Ерысты организатор Бестауты Къӕдзӕх куыд банысан кодта, афтӕмӕй уый райгондӕй баззад хайадисджыты активон хъазтӕй ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрбацӕуджытӕн. Цхинвалский районы нын плановый куыст уыдис. 20 сентябрьмӕ нын прирученный вӕймбойда алаз дӕр мӕ настольный теннисӕй ауагътам районы скъолаты хсӕн турнир. Тынг тынг интересный хъӕзтытӕ рауадысты, команднитӕ дӕр хъазыдысты мӕ личнитӕ дӕр хъазыдысты. Алаз дӕр вӕйм бойда, мӕй раздӕрӕй зонын байдауынц, сывӕллӕттӕ дӕр, ахуыргӕнджытӕ дӕр бацӕттӕ кӕнын байдауынц. Мӕ мӕнӕ сын стыр бузныг ахуыргӕнджытӕн дӕр, мӕнӕ чи рбацыдис, уыдонӕн дӕр, иуылдӕр мӕ сын стыр бузныг. Командон хъазты фыццаг бынат бацахстой Къостайы хъӕуы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ, дыккаг Дменисы ӕмӕ ӕртыккаг та Хелцуайы скъолайы минӕвӕрттӕ. Хицӕн хайадисджытӕй чызджыты хсӕн йӕ тырнындзинад уӕлахизмӕ равдыста Дудайты Элина, кӕцы райста сызгъӕрин майдан. Дыккаг бынат бацахста Хуыбиаты Иннӕ ӕмӕ ӕртыккаг та Саулохты Лана. Лӕппуты хсӕн фыццаг уыд Бӕззаты Сӕрмӕт, дыккаг Джусойты Георгий ӕмӕ ӕртыккаг та Лолаты Сергей. Саулохты Лана куыд банысан кодта, афтӕмӕй уый райгондӕй баззад хъазты фӕстиуджытӕй ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ бацӕттӕгӕнджытӕн. Теннисӕй хъазын мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ бузныг мӕ ахуыргӕнӕгӕн, кӕй мӕ сахуыр кодта, мӕ мӕм бар кӕй радта хайад райсын. Тынг райгондӕй баззадтӕн, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Кӕронбӕттӕны ерысты хайадисджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй. Хъӕрмахаст хайадисджыты хсӕн хъӕлдзӕг мидбылхудт ӕмӕ ирд тӕлмӕнтӕ бирӕ рӕстӕг баззайдзысты хайадисджыты хъуыдыты. Гайты Анна, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон.